Nyob zoo na cov phooj ywg na, Suav tuaj xaum teb ua mas cog taub ntau tiag tiag, taub dag mas ntog pawg lug xwb na. Twb yog taub loj ntev zoo nkauj xwb, cov no mas Suav ntiav neeg de no na, tsheej phiaj tsheej phiaj teeb no ces nim no lawv mam tuaj nqa hnab tuaj ntim na. Tsis paub yog Suav mus dab tsi tas thiab tsis paub tias yog lawv ntiav ib hnub no de li cas, tsis paub tus nqi thiab na. Ntau tiag, tej no mas teb taub xwb na cov phooj ywg na. Yog leej twg xav ua zog de taub no ces tuaj pem Duas Thaj no na, qhov no pem Duas Thaj na, Duas Thaj pob pem Toob Pheeb no na. Yog leej twg xav ua Suav zog rho taum de taum thiab ua zog de taub ces khaws taub ces tuaj pem no na, leej twg xav ua zog no na. Cov teb taub no mas ntau tiag tiag, cov no yog soj, cov no yog teb taum. Cov no tsis yog taub, cov no yog taum, cov no na. Cov no yog taum pauv na, ntau tiag tiag na, Suav mus ua taum pauv ntau tshaj. Cov taum pauv taum phaj na cov no na. No tab tom nyuam qhuav tuaj ntsuab vog ntsuab vog no xwb. Ntau tiag tiag. No yog ob tug Suav tab tom rau qhov thaum lawm tus no na. Nyob zoo na cov me phooj ywg na, kuv tuaj xub no nws muaj kab mob thiab ces kuv nkag tsis laib pais rau hauv qhov chaw uas lawv txiav txiaj hauv no na. Ces kuv thaij tsis laib lawv cov tsov thiab cov dais thiab cov tsiaj hauv no rau nej saib li na. Cov tsev uas twv txiaj ces yog cov nej pom pem no na, cov uas loj loj siab siab puag pem no dawb vog pem no ntag na. Nyob zoo na cov me phooj ywg na, ntawm no yog ntawm khiau tsheb npau kiaub na. Lub khiau tsheb no yog khiau tsheb npau kiaub, lub khiau tsheb qub thaum ub na. Ua muaj kab mob tsis muaj neeg coob kiag li na, lub khiau tsheb npau kiaub qub thaum ub na. Lub no yog lub hab no yog hab fawm na. Lub taj laj no yog taj laj Toob Pheeb na. Taj laj no nws muaj khoom ntau kawg thiab. Noj ua tsi na? Noj ua tsi na? Noj ua tsi os? Nej tuaj ua tsi no? Ntawm no. Tuaj pub ntses. Kom muaj hmoo no ntag. Ua twg? Nyob hauv. Tsis pom los? Noog ua tsi? Kuv yuav noog os. Tau tsam dab ntev tuaj rau koj ces quaj ib zog dhia tas. Nej tuaj pub ntses cas nej tuaj lig ua? Tuaj lig mas, vim yog tus hlub pab tau li. Yus tsam muaj tus hlub pab tau li lig dab hais xyov yog yus los yog lawv. Lawv tsaus ntuj os, yog ua si tau. Lub pas dej nyob rau hauv no na, pas dej loj loj kawg nkaus li os. Lub pas dej no loj loj dav dav kawg li, ntses mas coob tiag tiag li os, laim mus nkaus tsis ua, ntses khiav khiav tag mus nyob sab tid xwb os. Khiav tsis tag li, ntses coob tshaj. A has pub ntses yog rau ntawd puas yog? A has pub ntses yog rau tod puas yog? Tab tom no tsaus ntuj tsis pom ntses. Tuaj plaub mus thiab. Koj tsis koj txhob tsis ua los koj twb muab loos na. mus nplej ntag. Los cas nej pab saum pawg qub tas li tas li tas li saum, nej twb ua dab tsi ko ne? Nej ua dab tsi os? Nej ua dab tsi os? Ha? Yog kawg, yog kawg, nws ua li ko ntag. Paj no tas no twb tsaus ntuj kiag no qhov muag nrov ib pob. Koj ua teg mus, tej ko tias ob lub os, ces koj mam teg rov qab ua ob lub tom hauv qab. Laib koj, ces koj ces mam teg rov qab. Mam ua rov qab los. Laib. Koj tuaj xwb puas los yem? Los yem kawg los? Koj nrog twg tuaj? Los. Tam no twb tsis pom ntsej muag li, dub dub soj.